hostel, chini kok bai hwnkhe Lokhi Pala kaio hwno tini. Tini Lokhi Pala kaimani din, tini laibumao swijak tongnai. Puilano hambai yapharo, tinini o program ni achukphang totha chini Jirania Subdivision Boarding Committee Chairman no, tei hambai yapharo o amchaini sinijak norokni jotoni no khachuksa MDC Mwchang Ganesh Debbarma, tei phai manjak phaikha chini dophani samung tangnai, chini Nirmol Takhuk, tei chini dophani samung tangnai rok achukjak, tei SMC committee ni chairman, tei chini Jirania subdivision ni SDM, tei TTADC ni chief engineer, tei joto ani department officer rok, bwskango joto guardian, tei school ni master, headmaster, media, jotono o ani pokhe tei ani sorkarni pokhe hoite jotono ani kha kuphur hamjakmung norokno yapharo. Chwng saimano je dopha sikha dikha agugwi mano, o dophano agugo. Sikha dikha sara chini dopha kono dino agugwi manglak. Agugwi bo maya. Ekmatro sikhano chini dophano agugwi tlango. Aboni bagwino chini sorkarni mul uddesho wngkha je sikha sara chini jekuno dopha agugwi maya. Hwnkha khe chini sorkar phaimani pore norok jotono saimankha mo je 1942 ni simi mo school chengjakha. Hwnkha tini koi bosor wngkha mo? Tini tangwi o school ni obostha mwtwi. Tangwi agebo sorkar tong tongo. Thanai 35 bosor sorkar. Chwng je bebe naimani hai khe jodi no 35 bosor sorkar jodi naikha khai, chini bisingo, para bisingo kaisa phano tongla khamo, school kaham kaham bai khamo, hostel wng khamo, chini dopha onek ato khamo, doctor, engineer, joto nogo BA pass, MA pass wng bai khamo. Borok chini borokno sudo vote ni rajniti thwngkha. Karon je somaj sikha dikhao agogo, o somaj no soseton wngo. Sikha tongkhaino soseton wngo bo. Je sikhito borok, bo soseton wngo. Karon 35 bosor chini borok rokno, chini borok rokno borok saimano je sikhito wngkha khai chwng bisi din tongwi manglak. Aboni bagwino lekha pora o borok juriya bisi. Chini sorkar phaimani pore norok jotono saimano jara NGO chaloknai rok, jara tabuk chini borok jara guardian tongnai rok, jebhabe chwng ani thani sokpaimani pore, Tribal Welfare Department sokpaimani pore, sara Tripura rajyo o jebhabe ang guriwi, o chini borok rokni bahai khe agogwi man, mono ang sob somoi no chini officer rok bai achugo, review meeting khaio, joto district o thango, hostel o thango, bahai khe chini cherai rokno agogwi manai. Jormojoy Nagar, oro ang kok ri kwrwng kha norokno. Building kaham wngnai o jaga, building kaham World Bank bai tangwi ri tongnai. Tangwi ri wngnai ani department hoite je je dabi khaimani borok. Dabi khaikha borok. Dabi khaima khe kom se. Rima se bangnai. Soita dabi se, soita dabi bai kono wngya. Chini borok rokni soita dabi bai kono wngya. Chini sorkarni thani dabi khaina nangya. Mo hostel ni bagwi kebo dabi da khaikha? Mo bwrwi rok hostel ni bagwi kebo dabi da khaikha? Kebo khaiya. Hai phano Bikash Debbarma sai mano. Dabi khaina nangya. Oro school wngnai. Buini dopharok school kaham ma khe nini dopha khe tangbai tongwisa. Obosoi mannai. Kintu chwng samung khainani phaimani no. Ang request khainai uroni borok rokno. Ang uroni borok rokno koinai. Je kuno development sorkarni kam phaimano ta bada ta khaidi, sahajyo khaidi, kintu quality no kuno compromise kwrwi. Wanjwi bosong rok thangwi lama swnamani naio, building swnamani naio, it kaham da ri, cement thik mani ri. Nini dopha khai thangwi samung kaham no thangwi bada rio. Lama kaham khaimano bada rio. Bahai khe lama wngnai? Bahai khe wngnai? Wanjwi jaga thangna khai borok kam khainani sahajyo khaio. Nini Tiprasa rok khakai te mungsa no sano. San khakai o contractor kharwi ma thango. Kam wngya. Kamo se dhyan ridi. Oro school tangna phaiphra cement thik bhabe ridi. It kaham da thepa. Rod sothik bhabe da thepa. Mono si naidi. Tiprasa rok oro phaiye te mungsa se san phainai. Ngai bahai khe kam wngnai. Bahai khe kam wngnai. Kam bahai khe kaham wngnai. Cement 10 ta ri thini bo 5 ta rinai. Rod 16 mm ni jaga 10 mm thepanai. Balu 20 ta ri thini bo 40 ta rinai balu. Ngai nini building bahai khe hamnai? Quality no naidi, quality no. Quality maintain khaina se naidi mo. Moni bagwi protibad khaidi. Tei somoi moton chini somoi kam complete khainai, kamo bada ta khaidi. Norok tabuk 15 tarik thani 30 tarik jora suborno sujog. Haising sai thangkha chini Arojit babu. Joto district, joto block, joto kami, Dharti Aba Jojona, Tiprasa rokni bagwi tabuk 70 bosor, 80 bosor, 90 bosor thwina se nai tongkha. Bini documents kwrwi, ration card kwrwi, Aadhaar kwrwi, voter ID, I card kwrwi, ST card kwrwi. Othocho bura nai tongkha, thwina se nai tongkha. Aboni bagwi tabuk je 15 din, 15 tarik ni simi je 30 tarik jora special drive, joto kami kami para para tabuk special drive khai camp khaijaknai, SDM rok joto thanai tabuk. DM thanai, SDM thanai, BDO thanai, joto para para kami kami. Norok o subida nadi. O subida nadi norok. 15 tarik simi 30 tarik jora special drive. Ration card o bumung danani, PRTC khainani, ST card khainani, marriage certificate khainani, mo special drive khai tongo. O camp o 100% nini je thangwi jodi joma rikhai nono kagoj rinani baidhyo. Baksa baksa chini Tiprasa rokni ST card sano, tomar babar ST card ano, tomar dadur ST card ano, dadu bo khailangya, baba bo khailangya, ngai nini ST card wnglaiya diba? Tiprasa no dadu bo nangya, baba bo nangya, ST card khai, card tabuk ni je special bo khai rinai tabuk. Abono mo sujog, special drive, o sujog no norok nadi. Joto lukurok nang sao je bwsani birth certificate kwrwi, PRTC kwrwi, ration o bumung danani, o 15 tarik jora mo surborno sujog special drive. Oro je kono prokar borok rinani baidhyo, rinani baidhyo borok. Khainani baidhyo, rinani baidhyo. Sorkar aboni bagwi special drive khaio nokno. Agi khai norok office o thangkha, baba ST ano, dadur ST ano, babaro ST nai, daduro ST nai, হলে তোমার ST হইতো না। তুমি এখানে জন্মগ্রহণ করা ST Debbarma, তোমার চেহারাটা দেখে ST দেওয়ার দরকার। তার জন্য এই স্পেশাল ড্রাইভ। Buji baikha? Bo buji baikha norok? 15 din pun chuti tongo tabuk. Pun no phat khe romwi mano tabuk. Bo buji baikha? Special drive choli tongo. Suborno sujok chini borok wngkha, chini kwpal tam talika hamya wng saiman. Chwng je borok no je lama twi himdi kaham, o lama himglak. Chini Tiprasa rokni talika onek Ishwar ni obhisap chajak chwng. Kaham kaham manwi, mo kaham manwi, hwnkhe o kaham manwi khe chaya. O hamya manwi no chanai. Kaham manwi sabo cha? O khikrok rok, bokhorok rok, yathek rok, bubuk rok, borok phai. Borok phai. Nini kamio phaio. Bahan kaham boro cha? Nwng saimano bahan kaham boro cha? Ha? Bahan kaham boro cha? Agartala ni borok rok, Jirania ni borok rok, nini usa khai tam phai? Yathek, khikrok, bubuk, bukur, buji bai kheno le, bono no thokjago. O bahan kaham cha dingni chaya. Aboni bagwi chini talika hamya bo. Tabuk 15 din hi kore hade. Thwi toni 15 din. Special drive khai tongo norok kaisa o sujukno ta yakadi. O 15 din ni sujukno ta yakadi. Motor development to khainai no chwng. Kintu chini special drive miya chwng pura chief secretary, pura minister cabinet, ani department secretary, pura dagi kha, pura district DM. O kamno 100% success ma khainai. Chini Aurangzeb babu saikha, 2024 ni 15 November ni simi chengjakmani. Chini Bhagwan Birsa Munda ni achaimani salo 15 tarik November o painai. Chini o sujukno norok mananai. Tiprasarokni bagwi ang teibo nukha. Miya ang Agartala o norok jara media rok nukha na. Andros tei thaisuk. Andros to tongmano. Haiphano chini Tripura o mwswk thaisuk, mwswk variety ni thaisuk. Delhi thaka Delhi porjonto ang mwtwi hai variety thaisuk nukbuya. Miya Children Park o thaisuk ni mela wngkha. Thaisuk andros ni mela. Sabo yang Gondasora, Raisabari, Dumbur Nagar. Thangwi nai di norok tini, thang di norok tini Children Park o. Koi dhoroner thaisuk nainai norok? Lakh lakh koti koti rang bo phalnai. Ekta charani dam 600, 800, 1000. Thangwi nai di norok bwtwi dhoroner 100-200 prokar thaisuk, prokar tongo thaisuk. Nini ojon hai chikon chikon thaisuk ya. Kaisa kaisa thaisuk se 5 kg, 10 kg bo. Thangwi nai di norok Children Park o tini mela o. Nga borok gwnang chaya nga khai. Chwng da gwnang chanai. Chakmani bosongni bororok thaisuk phalpaio, thaisuk bagan. Jara Raisabari thanai, Dumbur Nagar thanai nukkhuna. Thaisuk bwtwi khai borok bagan khaikha. Chini bo khali re khali, chini jaga dilama khali tongo. Chwng bwskango TTADC plus Rajya Sarkar miliwi je khali jaga tongmani, jebel chwng rubber chas khaimani hai khai, thaisuk bagan chwng khailainai, andros bagan khailainai, bwskango chwng buphang kuno dino beimani khaiya, borok beimani khaio, borok buma, buma buphano bwsa jodi puisa kakai bwsa, o buma buphano kuno dino mai chari tongo, kintu buphang le nono bwthai charinai charinai. Abono bwskango chwng TTADC tei Rajya Sarkar miliwi chwng andros bagan, thaisuk bagan, rubber, Mukhyamantri Rubber Mission, jottono chwng bwskango ago bainai. Rang puisa tongkhai chwng Jormo Joynogoro tongna nangya, pori rina nangya. Tini jara kwrwi bwsarok, jara bigra bwsarok, machaya manuyani nokni bwsarok, NGO pori rimaya hwnwi no tini chini sorkari babe tini hostel khulugo. Bwrwi rokni bagwi. Bwrwi rok chini dophano agugwi twlangwi mano. Bwrwi rokno desh no bwskangwi twlangwi mano. Norok nukkhuna koyek din swkang je Pakistan bai jokhon India juddo riphuru, sabo chwla rok na bwrwi rok, norok no sadi. Plane ni driver ma bwrwi. Thangwi kaman tongnai bo bwrwi. Bwrwi maya hwnwi to tongba. Ha? Bwrwi maya hwnwi to tong. Bwrwi joto khai mano. Bwrwi maya hwnwi kwrwi. Bwrwi bihik bo mano. Bwrwi buma bo mano. Bwrwi bibi bo mano, bahanok bo mano, joto no mano. Kintu chwla rok khai bag simi tubui, hati simi tubui phai nango. Nogo mai mui song. Kintu bwrwi rok le mai mui no songo, bwsano porio, kheto bo thango, hugo bo thango, rubber rathini bo thango. Joto no khaio. Aboni bagwi no bwrwi rokni bagwi prothom oro hostel khulokjago. Bwrwi rok khe kok khwnao. Chwla rok khe jokhon madhyamik pass khaikhe no bo bohano bike ma rinai, gari ma rinai, mobile Apple ma pai rinai, demand se khaina khaina wngno tongo. Bwrwi rok khai buma buphano kwrwi bujio. Ma ulo pai rinai hwnwi bo bujio. Kintu chwla rok khai ihi ma se ma rinai, iya khai ang sak sak ranai. Nokno nokho thanai, buma buphano humki rwo. Norok jara buma bupha tongnai, norok bujio. Chwla rokni sai bwrwi rok poro bo agogo, poro bo kaham wngo. Je drugs chanai rok, tabuk drugs ni norok nukha bwla drugs, 7, 8, 9, 10 ni simi arombo wngkha drugs chanani school. Bwrwi rok chaya. Chwla rok hwnkhe o 6, 7 ni simi arombo khai phaio borok. Aboni bagwino o bwrwi rok bwskango hostel khaimani uddesho no wngkha bwrwi rokno agok rinani. Somajno bwrwi rokno protista khainani. Bwrwi rok bwskango chini dophani athukri wngnani. Je bwrwi sinai bwrwi, je bwrwi nokhungni nokhi, o nukhung chao. O nukhung chao. Je bwrwi kha sinai, bujinai, o nukhung chayai tongya. Bwsai jodi 100 taka rikha khai, 90 taka khoros khainai, tei 10 taka wngkha khai, langi boksa phuru dai toninai. Ulo wngkha bwsai bipodo kuphuru, o rangno no tikhlai rwo bwsaino. O nukhung chayai tongya. Aboni bagwino bwskango o bwrwi hostel khulumani bwskango borok uroni hoite chini somajo doctor, engineer onek kotor kotor wngnai. Bwskango je subida rina nangmani o school ni bagwi ang phainai, ang Jormojoy Nogoro phainai, sob somoi phainai. Ang nukha je obostha khub suchoniyo obostha school bo. Bwswk bosor wngkha. Hai phano ani nojoro phaikha, tabuk ang sob somoi phainai oro. Sob somoi phainai, oroni borokno sudu borok. Chini je department ni kam no norok help khai di, naikol di, somoi moton no kam wngkha naikol di. Hwnkhe chini o Jormojoy Nogor ni je imang tongmani mo mukthang wngnai. Tabuk bwrwi rokni rikha, chwla rokni bo rinai. Kintu student ma bangnai. 170 jon rok bai ekta high secondary school tebo bangnani nango, high secondary school wngkha khe. Ani kamio high secondary school tongo, Boloram Gobra High Secondary School. Uro prai wngya wngya phano 1000 student tongo. Mongya kamio bo, Mongya kami khna khna norok, uro high secondary tongo jaga bo, uro bo wngya wngya phano 1000 student tongo. Uro bwrwi rokni 100 hostel rikha, chwla rokni 100 hostel rikha, 1000 student no 200 jodi no rikha khai, kaham school wngnai. Norok nukjakha 170 joni student tongo, o student tei offer ridi. Ang norokni bagwi chwla rokni bo rinai, bwrwi rokni bo rinai, school building kwtal bo tangwi rinai. World Bank bai. Chubadi. Tei bisi kok saliya. Susi Kongsa da rimano Radhacharan. Tabai Radhacharan logi Inqilab Zindabad himwi tongwi khago. Nge talika hamya rok bai rok. Tabo sao rima. Rima mankhe Ganesh Debbarma rima nai. Rima khe Bikash Debbarma rima nai. Tabo Radhacharan logi se Inqilab Zindabad dite hobe, dite hobe slogan ri tongo. Te mansinai. Nge talika hamya sinai ble. Ha? Abai bagwi chini Tiprasa rok khe talika hamya wngo. Manma jaga tongya. O rangchakni susi bai yokhokjago. Phaidi, kaham jaga phaidi hwnkhe thangya. Chwng je jaga manmani jaga, je jaga chini asol jaga chwng ma tongnai. Main jaga ma tongnai. Aboni bagwino jotto ani jara student norok khwnabaidi, norok chini dophani jati, chini athukri, norok sikkito tongo. Kamini jara pora kwrwi, lekha kwrwi, pora kwrwi, borok norok thangwi jotto nok nogo thangwi norok checking khaidi. Norokni ration card da tong, Aadhaar da tong, PRTC da tong, norok jotono khainani sadi jotono. 15 din chini bagwi suborno sujug no. Pura chini suborno sujug. Tei tamo saiman, Tiprasarokni maximum ration card thangwi naidi norok. 100 ni bisingo ration card 90 ta chila philangnai berma buchuk mannai norok. 10 ta se kaham mannai. Je documents mamani jotono lamination khaidi. Documents no lamination khaidi. Mo nini bhobishyot. Nini bwsani bhobishyot. Nini next generation ni bhobishyot. Wanjwirokni khai Bangladesh ni phaimani tukra kaisa, 71 ni, 72 ni kagoj tabukbo bongni thani jotoni thani tongo. Tukra sa ekdom lamination naithok khaijak. Nini hwnka khe thangwi naidi. Ration card. Norok jodi no bisas thaya nagai, norok thangwi paro thangwi naidi joto ration card check khaidi. Kisik misik na joto ration card chila phila si nuknai chila phila. Bumung se sijak liya. Wanjwirokni ration card check khai naidi. Ekdom kwchwng chehara naithok. Mono difference. Abono jara student rokno sanai, norok nibo daitto tongo, somajno, desh ni bagwi, somaj ni bagwi, nijini jati ni bagwi, dopha ni bagwi, sudu niji sini simi bai se wngya. Buinobo ma sirinai. Hwnkhe se norokno chwng pori rimani kamo nangnai. Nwng niji simi si tongkha, buino nini share khailiya, bo nini kuno kamo nangya. Onek sikkito sikkito hwno, nijini bagwi simi si khaio, buini bagwi khaiya. Kintu jara lekha pora kwrwi phano onek tongo, somajni bagwi samung tangnai tongo. Onek nukha doctor, engineer, officer kotor kotor, buma buphano se nokni totra se bai kari rw. Tamo officer wngnai bo? Nijini buma buphano se mai chariya borok, tamo officer wngnai bo? Tamo society no bo hingbo khainai, chini society no bo khainai. Nukhorok le norok kisudin swkang ekta Kanchanpur ni ekjon doctor tamo Debbarma jani bumano nokni tikhlai rokha Tiprasa bwsa bumano, buma bwswk kosto khai pori rikhana bwsano, bwswk kosto khai pori rikhana. Bo kisio thuwi bwsano karano muthungwi bwswk kosto khai khana je buma hinjani se saimano. Ekta bwsano borok khainani bwswk kosto khainana, bwswk kosto khainana, doctor, engineer, TCS officer khainani, ek ekta guardian bwswk kosto khainana, jara guardian rok se saimano, jara joto guardian rok saimano. Tini bo bupha je bwsla hinjaknai, bumano totora sebi kari rohormani bwswk bwkha phati gana bini. Bwswk bwkha phati gana. Bo swlaina nangya, haino swlaina nangya. Buma swlaina nangla, haino mwram sanai bo. Gari accident phano thwinai bo. Bumani obhisap. Abaino bagwino jara sikkito rokno komse kom buma buphano naidi, somajno naidi, dophano naidi, contribution khaidi. O kok sawi nani kok ro mwthaka. Jotono hambai, jotono khulumkha, jotoni nok nukhungno hamari tuthung, jotoni nok nukhungno khachama tuthung hwnwi ang Isorni thani prarthana khlai. Hambai jotono.